Exercise 4.9, question number 2. Find the value of x cube y cube plus y cube when x plus y equal to minus 5 and x y equal to 8. Solution is given, جيئن ته مليل ڇا آهي؟ X equal to minus 5. Cubic both sides, ان جي ٻنهي طرفن ڏانهن ڪيوب ڪنداسين. ڪيوب بوٿ سائيڊس، ٻنهي طرفن ڏانهن ڪيوب ڪنداسين. X plus y whole cube minus 5 cube, ته هي ٿي ويندو x cube plus y cube plus 3 x x y, ٻنهي ضرب جي ٿي x plus y equal to minus 125، 125 ٿيندو هن cube. X cube plus y cube plus 3 x y جو ويليو آ 8 ۽ ايڪس مائنس واء جو ويليو آ، ايڪس پلس واء جو ويليو آ مائنس 5، ته هي ٿيندو 40 ٽي 40 120. 120 ٻئي طرف ويندو، پازيٽو ٿيندو. هتي نيگيٽو آ، هيڏي پازيٽو ٿي ويندو. X cube plus y cube equal to minus 125 plus 120 گهڻو ٿيندو؟ 120. هتي پازيٽو، نيگيٽو ٿيندو، هيڏي پازيٽو ٿي ويندو. ته هاڻي آنسر ٿي ويندو x cube plus y cube equal to minus 5. هي ٿي ويو answer. Question number 2. Solution is x minus y equal to 6. Cube both sides, ته هي ٿيندو x minus y cube equal to 6 جو ڪيوب، ته ايڪس هن جو بريڪيٽ جو هول ڪيوب ٿيندو x cube minus y cube, ٻنهي ضرب جي ٽيڻ minus 3 x y, minus 3 x y into x minus y equal to بس ڇهن جو 6 جو ڪيوب ٿيندو 216، ڇهه ڇهه کان 36، ڇهه 36 216. X cube minus y cube minus 3 x y جو ويليو گهڻو آهي؟ 10. ۽ ايڪس مائنس واء جو ويليو آهي 6، 6 216. هي گهڻو ٿيندو؟ 30، ٽيهن کي 180، 180 هوڏي ويندو، پازيٽو ٿيندو. X cube minus y cube equal to 216 plus 180، ته آنسر ٿي ويو x cube minus y cube equal to 396. هي ٿي ويو answer. Question number 4. Solution, جڏهن x plus 1 upon b plus 1 upon b برابر 3 هجي ته هي پروف ڪيو. As b plus 1 upon b equal to 3. Cube both sides, ته هي ٿيندو b plus 1 upon b whole cube 3 جو ڪيوب، هي ٿيندو b cube plus 1 upon b cube plus 3 b 1 upon b 1 upon b، ٻنهي ضرب جي ٽيڻ ساڳو ئي b plus 1 upon b equal to 27. B b ۾ cancel, هن جو ويليو پٽ ڪيون، 3 ٿي ويندو. B cube plus 1 upon b cube plus 3 into 3 equal to 27. He 3 into 3 9 ٿي ويندو، 9 هيڏي نيگيٽو ٿي ويندو، ته b cube plus 1 upon b cube 27 minus 9، ته آنسر ٿي ويو 18. Question number 4. Solution is 2x minus 1 upon 3 equal to 5. هي مليل آ 2x minus 1 upon 3 equal to 5. ٻنهي طرفن ڏانهن ڪيوب ڪنداسين. Cube both sides, 2x minus 1 upon 3x cube equal to 5 cube. هن جو اسين ڪيوب ڪنداسين، ٿي ويندو 8x cube minus 1 upon 27x cube minus 3 times ٻنهي ضرب 2x 1 upon 3x، same bracket 2x minus 1 upon 3x equal to 1 to 5. 8 x cube minus 1 upon 27 x cube. X x ۾ cancel, 3 3 ۾ cancel, هي ٿيندو 2 ۽ هن جي ويليو آ 5، 2، هي ٿيو 5 ايڪول ٽو 1 ٽو 5. هتي مائنس 10 آ، هيڏي ايندو پلس 10 ٿي ويندو. 8 x cube minus 1 upon 27 x cube equal to 1 to 5 plus 10. 10 ڪيون ايڊ 1 ٽو 5 ۾ ته 135 ٿي ويو answer. Question number 3، x minus y equal to 2 square root 2. Prove that x cube minus y cube minus 6 square root 2 x y equal to 16 square root 2. Solution is this is given x minus y equal to square root 2. Cube both sides. X minus y whole cube equal to 2 square root 2 cube. هن جو ڪيوب ڪنداسين ٿيندو x cube minus y cube minus 3 x y square root x minus y equal to 8. 2 جو ڪيوب ٿيندو 8 ۽ هي ٿيندو اسڪوائر روٽ 8، ته x cube minus y cube minus 3 x y 2 square root 2 ۽ هن جو ٿيندو 2 اسڪوائر روٽ 2، 2 سان ملٽيپلائي ڪندا 16 اسڪوائر روٽ 2 ٿيندو. 8 انٽو هي ٿيندو 2 اسڪوائر روٽ 2، 8 يا فيڪٽرس جيڪي ٿيندا 2 انٽو 2 انٽو 2، ته 2 ٻاهر نڪري ايندو اسڪوائر روٽ مان. هتي آنسر ٿيندو x cube minus y cube minus ٻٽڪا 6 square root 2 x y is equal to 16 square root 2. Prove ٿي ويو. ڪوئسچن نمبر 4 به ساڳيو ئي ڪوئسچن نمبر 3 جهڙو آهي. اسين هاڻي ڪوئسچن نمبر 5 ٿا ڪيون. If a plus 1 upon a equal to 2، prove that a square plus 1 upon a square, a fourth plus 1 upon a fourth, a cube plus 1 upon cube. هي ٽئي، ٽنهي جو ساڳيو آنسر اچي ويندو. پروف ڪنداسين، پهريان اسڪوائر پوء فورٿ پوء ڪيوب فائنڊ ڪنداسين، ڏسون ٿا آنسر ٽنهي جو سيم ٿو اچي. Is a plus 1 upon a equal to 2، squaring both sides. A plus 1 upon a square 2 جو اسڪوائر، هن اسڪوائر ڪنداسي a square plus 2 a 1 upon a plus 1 upon a square, a square plus 2 a b plus b square فارمولو. A a ۾ cancel, a square plus 2 plus 1 upon a square equal to 4، plus 2 هيڏي مائنس 2 ٿي ويندو. A square plus 1 upon a square equal to 4 مان 2 ڪينسل، پلس 2 هيڏي مائنس 2 ٿي ويو. A square plus 1 upon a square equal to 2، هي ٿي ويو آنسر. اگين اسڪوائر، هاڻي اسين فورٿ فائنڊ ڪيون. Again squaring both sides، ٻيهر اسڪوائر ڪيون، يعني اسان کي فورٿ هاڻي فائنڊ ڪرڻو آهي. A square plus 1 upon a square whole square، هيڏانهن 2 جو اسڪوائر، ته هي ٿي ويندو a square square plus twice a square 1 upon a square plus 1 upon a square جو اسڪوائر، هيڏانهن ٿيندو 4، ته هي ٿيندو a fourth plus 2 a square a square ۾ cancel plus 1 upon a fourth equal to 4، 2 جو اسڪوائر 4. هي ٿيندو a fourth plus 1 upon a fourth plus 2 آهي، مائنس 2 ٿيندو، 4 minus 2، a fourth plus 1 upon a fourth, هي به 2 جي برابر ٿيو. هاڻي ڪيوب ڪنداسين. As a plus b، a plus 1 upon a is equal to 2، cube both sides. A plus 1 upon a cube equal to 2، a cube plus 1 upon a cube, a cube plus b cube plus 3 a b plus same bracket. هاڻي ٻنهي ضرب جي ٽيڻ ڪنداسين ۽ bracket same, a plus 1 upon a. ايڪول ٽو 2 جو ڪيوب 8 ٿي ويندو. A cube plus 1 upon A cube, A A ۾ cancel, plus 3. هن جو ويليو 2 آ. اي پلس 1 اپان اي جو ايڪول ٽو 8، هي ٿيندو 6. 6 هيڏي نيگيٽو گهٽ ٿي ويندو، ايڊيشن جو آ، سبٽريڪٽ ٿي ويندو، ٿيندو A cube plus 1 upon A cube equal 2. اهڙي طريقي سان پروو ٿي ويو ته هي ٽئي برابر آهن. هينس پرووڊ هتي لکون ٿا، hence proved A square plus 1 upon A square equal to A fourth plus 1 upon A fourth equal to A cube plus 1 upon A cube. Proof ٿي ويو اهو.